Dzień dobry, Sławku. Serwus, witam. Witam Ciebie serdecznie. Jestem już kolejny raz u Ciebie tutaj w serwisie i mam wrażenie, że coraz bardziej przybywa Ci narzędzi. Czy te wszystkie narzędzia są potrzebne, żeby robić serwisy takich prostych urządzeń, jakimi są rowery? Są konieczne i niezbędne niestety, chociaż niektórzy się śmieją, że wygląda to powoli jak naprawa rakiety kosmicznej, ale w niektórych przypadkach to te procedury wyglądają, jakbyśmy rakietę kosmiczną naprawiali, więc tak, odpowiadając na to pytanie, jest to wszystko potrzebne i konieczne. No i widzę, że też co nowy jakiś damper, co nowy jakiś podzespół do roweru, to też producenci wymyślają coraz to nowe narzędzia, nie? Bo widziałem, że dzisiaj, żebyśmy mogli nagrać ten materiał, żebyśmy mogli rozebrać tego Foxa, o którym będziemy dzisiaj dużo mówili, to musiałeś też pokupować kolejne różne narzędzia, tak, żeby się do niego dobrać. Tak, no każdy damper ma jakąś tam swoją technologię, pewne rzeczy i niestety do każdej generacji są nowe klucze, są potrzebne nowe narzędzia i niestety tego nie ominiemy. Dobrze, ja bym chciał dzisiaj z Tobą porozmawiać trochę o zawieszeniach, o damperach. Ja się tak zastanawiam, tak pod kątem użytkownika, widza naszego, powiedz mi, jaki Twoim zdaniem jest lepszy damper? Czy sprężynowy, czy powietrzny? Bo to jest takie odwieczne pytanie. Co sugerujesz swoim klientom? No i niestety nie ma jasnej odpowiedzi na to pytanie tak naprawdę, ponieważ to dużo zależy od tego, gdzie użytkownik jeździ, jakie ma preferencje, czy często zmienia trasę, warunki i czy często zmienia wagę, nie tylko swoją, ale też jakieś tam rzeczy, które ze sobą wozi. Dlatego no ja jestem generalnie fanem damperów sprężynowych i jeżdżę na damperze sprężynowym i uważam, że jednak charakterystyka pracy sprężyny mi bardziej odpowiada niż powietrza. No ale wiąże się z tym też kilka mankamentów. Zwykle sprężyna jest cięższa trochę od dampera powietrznego. No i niestety przy zmianie wagi typu, nie wiem, jadę z plecakiem, bez plecaka, albo jak schudnę 5 kg, No, ale to musimy zmieniać sprężynę. Natomiast kontynuując przy powietrzu, wystarczy tego powietrza dopompować albo trochę spuścić, więc no tak. Są tego plusy i minusy jednego i drugiego, więc ciężko tu wprost powiedzieć, co jest lepsze. Ale można też powiedzieć, no bo Ty masz tutaj sąsiada, Sławka Łukasika, który też widziałem tutaj często do Ciebie zagląda i on akurat wygrywa zwykle na damperze powietrznym, nie? Więc też się da, też można. Nie, no pewnie, że tak. To słuchajcie, jeżeli chodzi o dampery Foxa, to tak naprawdę to hydrauliczne serce dampera powietrznego i sprężynowego, jeżeli chodzi o tłumik, to ta architektura jest taka sama. No, różnią się tak naprawdę tym, że mamy medium ściskane, mamy albo powietrze, albo sprężynę mechaniczną, natomiast ta hydraulika w środku jest taka sama. Dokładnie. No ja tutaj mamy za rogiem zaparkowanego Antidota. To jest rower, którym ja coś planuję sobie w tym roku amatorsko postartować. Ja tam wybrałem takie trochę może nietypowe rozwiązanie, bo za Twoją namową kiedyś założyłem do Olinsa 36 sprężynę do przodu, więc wybrałem, że wolę mieć sprężynę z przodu, a damper powietrzny z tyłu. Głównie powietrze z tyłu z tego względu też, że chciałbym, żeby na tym rowerze czasami też jeździła moja żona. No i żona jest odpowiednio lżejsza, jakieś tam 20 kg ode mnie, czy 25, więc wtedy w powietrznym damperze łatwiej dostosować, prawda, zawieszenie do osoby, która jest zdecydowanie lżejsza. Tak. To jest zdecydowany plus damperów powietrznych. Więc taka jest koncepcja. Tutaj mamy trochę porozkładanych tych damperów. Sławku, przez chwilę miałem w rowerze zamontowany ten damper, trochę rozebrany tutaj, ale to jest X2 z 2023 roku i na tym damperze pojeździłem dosłownie chwilę i stało się to, co powinno się z tym damperem stać, bo on z tego słynie, to znaczy się zapowietrzył, stracił tłumienie. I powiedz mi, dlaczego te dampery tak się zapowietrzały i dlaczego mają taką słabą trochę opinię? W sensie, jak działają świetnie, ale jednak się często zapowietrzają. Znaczy tak, tutaj był problem konstrukcyjny tego dampera i tutaj Fox się przyznał do tego i była akcja serwisowa na te dampery. Ci, którzy użytkowali te dampery, to wiedzą, że on jak nie był zapowietrzony i działał, to ten damper działał świetnie i jest masa zwolenników. Mimo tego problemu jednak grupa zwolenników tego dampera jest i pewnie będzie. Głównym problemem przy tych damperach to jest głowica, to jest stara głowica. Tak, stara i nowa głowica. Mówiąc w skrócie, głowica została przeprojektowana, w starej była jedna uszczelka, w nowej są dwie uszczelki. Prócz tego został zmieniony materiał szaftu, szaft jest nowy i problem tego zapowietrzenia polegał na tym,
że podczas kompresji dampera powietrznego Jest puszka. Tak, Puszkę w tej- pompujemy na przykład 200 PSI, tak? dokładnie, I czyli przy pełnej kompresji, jak skompresujemy damper powietrzny, to w środku może się wytworzyć ciśnienie nawet do 1000 PSI. Więc zwyczajnie to powietrze z puszki przez tą jedną uszczelkę w starej głowicy dostawało się do środka. Oczywiście potrzebowało do tego jeszcze trochę, to powietrze potrzebowało trochę pomocy i tutaj z pomocą przychodziły niestety, no nie można powiedzieć felerne, ale jakby pewne ramy, kinematyka ich pracy powodowało to, że trochę ten damper przekaszało i dawało tutaj jakby dodatkową przestrzeń do tego, żeby to powietrze gdzieś tam do środka weszło i dlatego on się zapowietrzał. Czyli damper po prostu jak zawieszenie Pracował. pracuje, czasami jakieś mamy zużyte znaczy łożyska w zawieszeniu, tak? I Też to jest czasami po problemem. prostu szarpie tym damperem na boki i tędy wchodziło powietrze nam w powietrznym damperze. W powietrznym, W powietrznym, tak, tutaj. czyli w tym, tak. Nie mylmy ze sprężynowym, Jasne. bo w sprężynowym akurat tam było w miarę wszystko w porządku, więc nie było takiego problemu. Natomiast w damperze powietrznym z puszki to ciśnienie potrafiło Wejść do środka. wejść do środka. I Dokładnie. zapowietrzyć. I teraz z Twojego doświadczenia, jeżeli ktoś ma taką poprzednią X2, z której jest zadowolony, to warto robić ten upgrade? Czy rzeczywiście po wymianie tej głowicy na nową z 2 uszczelkami pozbędziemy się problemu? Znaczy, cały upgrade polegał na zmianie głowicy, zmianie szaftu, plus dodatkowo zmianie zaworu kompresji, bo tam była inna charakterystyka tego zaworu i po takim całym upgrade'zie, tak, problem znikał. Wielu użytkowników, którzy zmagali się z tym problemem, po takim upgrade'zie problem znikał. A było to naprawdę w niektórych przypadkach problematyczne, bo po jednej jeździe damper się potrafił zapowietrzyć, jeżeli taki damper pracował jeszcze dodatkowo w ramie, która mu pomagała. Także ten upgrade robił robotę. Bardzo dużo dystrybutor tych akcji serwisowych robił i po tych akcjach problem znikał, więc tutaj ukłon w stronę Foxa, przyznał się, zrobił akcję, naprawili to i jest ok. I jest ok. Dobrze, to przejdźmy teraz płynnie do dampera tutaj innego, nowej X2, to jest rok modelowy 2026, tak? Tak jest. Tego dampera, tak. I tutaj ten damper się bardzo mocno zmienił. Ty współpracujesz z Foxem, więc Fox nam przysłał ten damper, żebyśmy mogli o nim zrobić materiał, a jednocześnie też możemy ten damper sprawdzić, czy on pasuje do Antidota. Już taka pierwszy problem się pojawił, że jak Antidot był projektowany, to ten damper jeszcze nie był dostępny i okazało się, że ta puszka tutaj ma trochę na dole inną konstrukcję, więc niekoniecznie nie do końca się mieści w tą ramę w jednym z położeń, w tym położeniu niskim. Dlaczego te puszki od tych damperów są takie duże? Czy oni zwiększyli trochę pojemność puszki po to, żeby zakres pracy, wygody tego dampera był lepszy, żeby można było trochę więcej z niego wycisnąć, ale tak naprawdę największą różnicę w tym damperze i w konstrukcji, bo to jest tak naprawdę zupełnie nowa konstrukcja, zaprojektowana zupełnie od nowa, to pierwsza, najistotniejsza rzecz, nowy damper X2 jest monotubem, czyli pojedyncza rura. Nie ma w środku drugiej rury, czyli to nie jest tak jak twin tube poprzednicy. Tak, tutaj mamy rozebranego twin tuba, czyli jedna rura i druga rura i ten olej cyrkulował Dokładnie. tam w środku Dokładnie tak. specjalnymi kanałami. Czyli tutaj teoretycznie ten damper, mimo że on ciągle z zewnątrz wygląda na bardzo skomplikowany, to w środku ma niby prostszą konstrukcję, tak? Jednorurową. Dokładnie tak. Było to trochę dziwne, jak to ogłosili, ponieważ wszyscy teraz jakby brną w tą technologię podwójnej rury. Wydawałoby się, że wrócili trochę do starych czasów, gdzie były właśnie dampery z jedną tubą. Uprościli trochę konstrukcję dampera. Jakby cały powód przeprojektowania i wrócenia z powrotem do monotuba to był temat rozkładu i balansu ciśnienia wewnątrz dampera. Przynajmniej tak to Fox tłumaczy. Czyli ciśnienie nad tłokiem, pod tłokiem, tak? Podczas tego przepychania masy oleju. No jest dokładnie. Jest bardzo istotne jakby ze strony hydraulicznej, że to ciśnienie oleju po jednej i po drugiej stronie układu musi być zachowane, żeby ten damper pracował właściwie. I oni tutaj zrobili jeszcze jedną rzecz, bo w poprzednich generacjach mieliśmy tam
jeszcze kolejne dwa zawory, które tutaj zwrotne, które w tym damperze wyeliminowali. Zrobili to po to, żeby zmniejszyć jakby tarcie tego oleju wewnątrz układu, więc no takie było założenie. Co tutaj mamy jeszcze nowego? No istotną zmianą i Widzę, jest ta pokłosiem. głowica, tak? Tak, Jest no tak. bo jakby Fox tutaj wysnuł wnioski po problemach z poprzednikiem, gdzie zrobili upgrade głowicy i w tym nowym... Tutaj widać, tak. Dokładnie. Jest dużo wyższa głowica. Tak, więc oni pomimo tego, że zrobili poprawną głowicę do poprzedniego modelu, to tutaj zdecydowali się na to, że jednak jeszcze to poprawią. Ta głowica jest wyższa, ma ślizg z jednej, z drugiej strony, w środku są uszczelki. Generalnie ta konstrukcja pojedynczej rury też pozwoliła na to, że mogli tutaj pozwolić sobie na zwiększenie średnicy szaftu. No tutaj Tak, tutaj wcześniej było 9,5 mm, pamiętam. Tu tak, jest... tutaj mamy 12,7, czyli pucala, czyli tak jak było tam w starych DHX-ach, jak dobrze pamiętam, był taki gruby szaft, więc naprawdę ta sztywność tutaj jest teraz naprawdę duża. Ale chyba materiał jest zmieniony, bo tutaj była tylko stal, widzę, polerowana, a tutaj mamy prawdopodobnie aluminium, tak, anodowane, żeby było mniejsze tarcie. No tak, ale tutaj mamy sporą średnicę, mamy podwójny ślizg już na tej głowicy, ta głowica jest dość wysoka, więc patrząc na to, jak to jest zrobione, myślę, że po tych problemach, z którymi Fox się spotkał wcześniej, które w sumie rozwiązał, to tutaj wszystkie te problemy zostały zniwelowane i nie sądzę, żeby tutaj taki problem tej starej X2 w tym damperze powracał. Tak, no Dokładnie. zobaczymy. No ja mam plan na tym damperze sporo pojeździć, więc zobaczymy z czasem, czy to rzeczywiście jest już teraz bezawaryjny damper. A wracając jeszcze do regulacji, bo tutaj w tym poprzednim damperze ty mi tłumaczyłeś, żeby zmienić w nim nastawy czy kompresy, czy reboundu, to trzeba było wymieniać cały ten zawór, tak? A Nawet tutaj... nie nastawy, no bo nastawy to wiadomo, Nastawy że to regulatorami, tak. zmieniamy regulatorami, ale jeżeli chodzi o zmianę zaworowania, czy tam tuning, jak Tak. zwał, tak zwał, to w starej X2, żeby zmienić charakterystykę pracy tych zaworów i tej całej platformy, to oprócz tego, że zmieniamy powiedzmy shimy na tłoku, to dodatkowo trzeba też jakby przeszymować zawór. Niestety w starej X2 producent nie przewiduje, żeby to rozbierać. Więc całe były różne wersje, tak? Tak, były zawory z różnymi charakterystykami, z różnymi shimami i trzeba było taki zawór dokupić. Tutaj jest ukłon w nowej X2 w stronę użytkowników. Znaczy może nie tyle użytkowników, co bardziej takich serwisów jak twój, tak? Że w sensie jest No nie, łatwiej no to- użytkowników, bo tak naprawdę ten damper moim zdaniem jest prościej, łatwiej i taniej będzie dostosować pod ramę, pod użytkownika, pod preferencje jazdy i tak dalej. Czyli będzie dużo prościej, łatwiej i taniej na pewno taki damper stuningować stricte i dostosować pod użytkownika. Dlaczego? Z dwóch powodów. Po pierwsze, nie musimy już wymieniać całych zaworów, bo ten zawór, który oprócz oczywiście shimów na przytłoku, to zawór w tym damperze jest tak samo rozbieralny i można te wszystkie shimy w nim wymienić i zmienić. Druga rzecz, stos shimów na kompresji, na reboundzie w tym damperze jest duży. Co nam to daje? Daje nam to bardzo duże pole manewru, jeżeli chodzi o zmianę zaworowania, ustawiania i dostosowania takiego dampera stricte pod użytkownika. Także no jest tu bardzo duża przestrzeń na to, żeby taki damper zmodyfikować jego charakterystykę. I mało tego, tu jest kolejna rzecz, z którą Fox wyszedł do użytkowników, moim zdaniem na plus, jak to zobaczyłem, to w sumie byłem bardzo zaskoczony. Można we Foxie kupić całe zestawy tych shimstacków. Gotowe shimstacków, poukładane. Tak, takie dokładnie gotowe o różnej charakterystyce. No i tutaj właśnie płynnie przechodzimy do tego tematu, bo czasami pewnie ludziom się wydaje, że jak kupią sobie topowy damper, włożą do roweru, to wtedy będzie od razu idealnie, a tutaj no, mamy dobry przykład w tym Antidocie. On ma tak raczej kinematykę zrobioną zupełnie normalnie. Przy mojej masie ten damper pracuje przy ciśnieniu 180 PSI, miałem dobry sak, no ale jak pojeździłem na tym damperze trochę, to szybko doszedłem do wniosku, że
jest tak jakby dla mnie za bardzo jest przetłumiony, bo on ma fabryczne te nastawienia, R50 jest na reboundzie, C50 na kompresji, czyli tak jest tak idealnie w połowie skali, no ale to i tak jest jakby dla mnie za bardzo przetłumiony, bo dla przykładu te regulatory od reboundu miałem wszystkie w zasadzie na maksa odkręcone, żeby mieć odpowiednio szybki powrót. No więc teraz sugerujesz, żeby dostosować go do tej ramy, to wypadałoby tutaj zmniejszyć te nastawy i na kompresji, i na reboundzie. Tak jest. No i powiedzmy w Twoim przypadku mniej więcej wiemy, na jakim poziomie jesteś, bo powiedziałaś, że masz całe odkręcone i jest w miarę ok. Problem się pojawia trochę jak siada żona, bo wtedy jest... Muszę zejść z ciśnienia o jakieś tak, tam no 20-30 PSI, no i wtedy będzie za bardzo przytłumiony. Dobrze, ale... Więc wystarczy tak naprawdę zmienić te shimstaki na po prostu na miększe, w cudzysłowie, które można po prostu gotowe zakupić, a nie trzeba tutaj zgadywać i tworzyć koła na nowo. Na co jeszcze warto zwrócić uwagę, Fox sprzedając dampery pudełkowe, czyli te boxowe, aftermarkety, one wszystkie są w tym samym zaworowaniu, czyli generalnie w połowie jakby ich wartości. tabelki z tymi shimstakami, czyli jak tam mamy powiedzmy na kompresji jest C30, C40, 50, 60, 70, to wszystkie pudełkowe będą miały zaworowanie po środku, czyli C50, R50, czyli takie powiedzmy no, najbardziej po środku. I Widzieliśmy, to dotyczy głównie powierzchnych, bo jeżeli chodzi o sprężynę, to tam były dokładnie. trochę inne ustawienia. Mówimy o powietrznym. dokładnie, mówimy o damperach powietrznych i one zawsze kupując w pudełku wiemy, że ten damper przyjdzie z takim, a nie innym zaworowaniem, gdzie w przypadku poprzedników jednak nie Kod w było. worku trochę był, nie było napisane jasno też. No, kod w worku to był jak się kupowało na przykład jakieś aftermarketowe, OM-owe, najczęściej w Niemczech i tak naprawdę to był kod w worku, bo nigdy nie było wiadomo, czy ten damper, który Siądzie przyjdzie, do naszej ramy. dokładnie, czy to jest zaworowanie do jakiegoś dziwnego roweru, czy do coś bardziej uniwersalnego. Tak, no i tutaj jeszcze też tak w formie porady, no bo my to wiemy, ale na przykład użytkownik może nie do końca to rozumieć. W tym damperze, który założyłem do tego roweru, sak miałem dobry, 30% jeździłem, ale notorycznie nie wykorzystywałem skoku tego dampera, więc jeżeli nie wykorzystujemy skoku, to możemy odjąć, rozumiem, tak? Token wyjąć. Teoretycznie tak, chociaż tutaj nie tylko token tokenem, tylko teraz wyjmujemy go, musimy wziąć pod uwagę różne rzeczy, czyli wagę szofera, trochę kinematykę ramy i jakby patrząc na to wszystko, jak mamy komplet danych, no to wtedy decydujemy się, czy jednak wyciągamy tokena, czy jednak schodzimy z ciśnieniem, a na przykład dokładamy tokenów, więc no tutaj jest mocno to jest zależne od preferencji użytkownika. I konstrukcji ramy, tak jak mówisz, tak? Dokładnie tak, bo jeżeli będziemy mieć ramy na przykład progresywne, czy tam bardziej liniowe, no to niestety, ale to będzie się też, ta praca dampera będzie różna. No więc... właśnie, ta rama jest taką, ma charakterystykę dosyć mocno progresywną, zwłaszcza pod koniec, więc tutaj ujęcie tego tokena pewnie pomoże mi bardziej wykorzystywać ten skok Jak najbardziej. w tym przypadku. Więc wyciągniemy zrobimy. token i będziemy patrzeć, co się będzie... Tak, a dzisiaj po rozłożeniu też zobaczyliśmy ciekawą rzecz, znaczy ty o tym wiedziałeś, ja o tym nie wiedziałem, że w tym nowej X2 też możemy regulować progresję komory negatywnej. Tak jest. No, Fox jakby dał teraz możliwość. Oczywiście w starych damperach to było, ale występował w niektórych przypadkach, w zależności od ramy, był wsadzany taki gumowy token w komorze negatywnej, ale z tego co pamiętam, to on chyba był tylko w jednym rozmiarze, więc nie kojarzę, żeby były mniejsze, większe. Okay. A tu jest token, który jest opisany. Mogę się mylić, ale tak wracając pamięcią do X2 to chyba tak było, natomiast tutaj Fox daje możliwość zmiany tego tokena. Dobrze. Spróbujemy też w ramach testów wyjąć w tym moim przypadku tego dampera też Tak, ten token i z pozytywnej i z negatywnej i zobaczymy, co się dzieje. Ten damper akurat w tej ramie jest dosyć dobrze chroniony przed błotem, ale ogólnie z Twojego doświadczenia dampery powietrzne trzeba częściej serwisować niż dampery sprężynowe, tak? Czy niekoniecznie? Nie no, musimy jeden i drugi serwisować tak naprawdę. Interwały podobne są? Tak, no 125 godzin. Natomiast no Fox oficjalnie Fox przy damperze powietrznym nie ma osobnego interwału na samą puszkę powietrzną. Te zestawy naprawcze to jest cały zestaw, gdzie wymienia się uszczelki w komorze powietrznej i
i w tłumiku. Po całości to powinniśmy robić. Tak. I teraz tak, jeżeli zachowujemy ten zadany interwał przez producenta, nie musimy się martwić. Dobrze wiemy, że teraz przy e-bajkach ilość przejeżdżanych kilometrów i ilość godzin spędzonych na rowerach jest duża i te amortyzatory intensywniej pracują niż przy rowerach analogowych. No i niestety niektórzy jak słyszą, że trzeba co tam w okolicach 1000, między 1000 a tam powiedzmy 1300-400 kilometrów robić pełny serwis dampera. To ich trochę to przeraża. Tak, no bo niektórzy są tacy, że musieliby to robić co miesiąc w sezonie, więc to jest w ogóle dla nich abstrakcja, no i jednak najbardziej tutaj Cierpi tutaj, nie? Tak, tak, czyli to się nazywa body, czyli to body najbardziej cierpi, bo tu jest jednak tarcie non-stop. no i to jest narażone na warunki atmosferyczne. W tym przypadku powiedzmy błoto, kurz, często gęsto jakiś piasek, więc tutaj rodzi się spory problem. I te zanieczyszczenia wchodzą tutaj pod tą uszczelkę, nie? Czasami niestety i tutaj się Nie, no robi pewnie, że tak, no bo to bałagan. w 100% nie chroni. Ja zalecam klientom, żeby jednak te małe serwisy komory powietrznej, które polegają chociażby na tym, żeby to wyczyścić, posmarować na nowo, żeby to robić, bo to znacznie wydłuża żywotność tego elementu. Tak, tutaj też ciekawą rzecz dzisiaj odkryliśmy, przynajmniej dla mnie to było coś nowego, że no ten damper jest tak zrobiony trochę niewdzięcznie pod kątem serwisowym, bo tutaj właśnie on eliminuje możliwość robienia w zasadzie tylko prostego serwisu powietrznego, bo okazuje się, żeby się dostać tutaj do tego uszczelnienia, żeby go wyczyścić, to musimy cały damper rozmontować, łącznie ze spuszczeniem z niego kompletnie oleju. Tak jest. Tak jest. No, W tej poprzedniej ich dwójce można było go tak, częściowo, można było go częściowo rozebrać że można było wyciągnąć puszkę powietrzną i na same przykład uszczelnienia wyczyścić, tak. Dokładnie, czyli zrobić taki powiedzmy takie gruntowne czyszczenie, nie nazywajmy tego tak do końca serwisem, tylko zrobić gruntowne czyszczenie puszki powietrznej i to nam tak naprawdę załatwiało w dużej mierze problem z zanieczyszczeniami i z tym, żeby jednak żywotność tego dampera i tego body wydłużyć. Natomiast tutaj ze względów konstrukcyjnych Tak, tu jest bardzo trudno, nie? Bo tutaj Fox zrobił coś bardzo skomplikowanego. Tu to jest nawet nie chodzi o to, tylko chodzi tak naprawdę o te szafciki, które tam są wewnątrz tego szaftu, które są połączone tutaj z tymi pokrętłami na dokładnie, dole. Wolny, tak, szybki tutaj rebound. mamy, dokładnie, czyli tutaj jest jeszcze ten system cały VVC. I niestety jakbyśmy chcieli to łapnąć za szaft tak jak u poprzednika i odkręcić ten Sam dół. korpus, sam dół, no to pewnie uszkodzilibyśmy tutaj ten zawór, więc nie możemy teraz tego tak zrobić. Więc żeby to ściągnąć, to niestety, ale trzeba tak naprawdę wyciągnąć to z układu i wtedy dopiero puszka powietrzna pozwala nam się tutaj w całości zdjąć. Ale ty mówiłeś też właśnie, że w tych czasach też te oleje trochę są gorsze niż były kiedyś, tak? Więc może i dobrze, że za każdym razem jak będziemy tutaj robili serwis tego dampera, no to siłą rzeczy pójdzie nowa oliwa. No niestety jest bardzo duży nacisk ekologii, więc no też nie możemy producentów za to winić, że ich tam powiedzmy różne rządy ścigają o to, żeby te produkty były bardziej ekologiczne, no ale co za tym idzie, no żywotność nowych olejów w stosunku do tych starszych no jest widocznie trochę mniejsza. No te oleje się szybciej wypracowują, no ale też musimy mieć na uwadze, że teraz na rowerach elektrycznych niestety tych kilometrów i intensywność użytkowania też jest dużo większa, więc olej to jedno, ale intensywność to drugie, więc no trzeba to mieć na uwadze. No niestety, takie są koszty posiadania roweru z pełnym zawieszeniem, a widziałem, że ten damper jest bardzo popularny wśród OEM-ów, tak? Znaczy bardzo dużo firm, która wypuszcza topowe rowery na sezon 26, to właśnie jest na tym damperze powietrznym, czy to Yeti, czy to nowy Pivot, czy inne, to wszystkie są właśnie na tej X2, więc pewnie ten damper rzeczywiście jest dobry, ale to muszę potestować, żeby sprawdzić. Z mojej opinii mechanika, to uważam, że ten damper będzie naprawdę dobrze działał, jest świetny. Zrobili tutaj ukłon w stronę wygodnego tuningu i dostosowania tego dampera fajnie do użytkownika, więc to mnie cieszy. No i te wszystkie rozwiązania i to jak Fox teraz podszedł do tego, to uważam, że to będzie naprawdę dobry damper. A powiedz mi takie jeszcze pytanie, już tutaj pomijając te dampery, bo to też taki może trochę drażliwy temat dla Foxa.
pokazali nowy widelec Fox Podium i na początku zawodnicy gdzieś tam w EDR-ze, Sławek też jedne zawody pojechał na tym podium, potem wrócił do normalnej 38, więc niektórzy narzekają na ten problem ze sztywnością tego widelca, ale z kolei tutaj znowu nasz kolega Paweł Reczek, który mieszka niedaleko w Rabce, dużo jeździ, świetnie jeździ, on ma w swoim analogowym rowerze założone podium i nie chce go zamienić na żaden inny widelec, mimo że jest dużo cięższy od normalnej 38. Co ty myślisz o tym podium? Dobry, Znaczy- niedobry? Sławek założył i wygrał, więc Okej. i on nie powie, że podium jest złe, bo jest tam tłumik Grybigis 2, który jest używany tak samo w 38 i w 36 i to jest dobry tłumik. Dlaczego Sławek z powrotem jeździ na 38? Ja myślę, że dlatego, że tutaj jest głównie kwestia Masa. wagi, aczkolwiek trzeba jego o to zapytać, więc tu bardziej chodzi pewnie o masę, a czy jest dobra, czy jest niedobra, to nie zabiorę tutaj głosu, bo nie jeżdżę na tym widelcu. Natomiast opinie użytkowników, którzy go użytkują, nie są złe, więc... Ja słyszałem, że jest po prostu mega czuły na nierównościach, że super wybiera, no tylko, że niektórzy twierdzą, że przy jakichś dużych przeciążeniach czasami to koło jednak trochę... No wiem, ale te inne widelce też mają przeciążenia i nie ma takiego widelca turbosztywnego, chyba że to jest dwupółka, więc teraz pytanie, gdzie i jak go chcemy użytkować. Nie? No pamiętajmy, że to jest upside down, ale no, to jest widelec jednopółkowy, więc nie możemy po nim wymagać, że to będzie sztywność taka jak w dwupółce. Nie? Dokładnie. Aczkolwiek, wiecie, ile jest użytkowników, tyle jest opinii i te informacje, które pojawiają się w internecie, to no, mamy takie czasy, że też trzeba umieć to filtrować, bo No, dokładnie. Wszyscy Mówiłem, wiemy, jak ja jest. nie mam dużej masy, jeżdżę powoli, więc ja na razie zostaję przy 36, bo dla mnie ta sztywność jest wystarczająca takiego klasycznego widelca. Sławku, a jakiś czas temu u siebie w warsztacie zamontowałeś urządzenie, które nazywa się hamownią do zawieszeń. Hamownia to się często ludziom kojarzy z hamowaniem silników spalinowych, żeby sprawdzić, jaki jest moc, moment obrotowy. Po co ci ta hamownia u ciebie w serwisie? Co ci no dają i tutaj dane? tutaj możemy odhamować amortyzator. No, przede wszystkim pokazuje charakterystykę pracy tłumika, czy to widelca, czy dampera. To jest raz, a dwa, że dostarcza bardzo dużo danych. No, zwłaszcza wtedy, jeżeli przychodzi ktoś, kto chce, żeby dany amortyzator dostosować pod jego preferencje. Czyli jak mówi na przykład jest za miękko, jest za twardo, jest progresywny, chce, żeby był liniowy, to żeby właściwie zmienić tą charakterystykę, to wtedy sprawdzam parametry dampera na hamowni przed, Po modyfikacji. tak, i widzę na przykład, czy to, co zrobiłem, to poszło w dobrym kierunku, czy trzeba coś poprawić, dołożyć i w jakim stopniu to się zmienia, więc tak naprawdę jestem w stanie bez konieczności później, nie wiem, zgadywania jakichś tam, powiedzmy, shimstacków, mogę wyeliminować konieczność tego, że później użytkownik to ma założyć i powiedzieć, nie wiem, jest lepiej, gorzej, nie bawimy się tutaj w zgaduj zgadula, tylko mamy konkretne informacje. Oczywiście, wiadomo, to nie jest wszystko, bo jednak później użytkownik to musi założyć, sprawdzić i tak dalej, więc jakby hamownia też to nie jest takie urządzenie, które daje komplet informacji, żeby była jasność, ale jednak znacznie pomaga tutaj zrobić pewne rzeczy Bardzo właściwie, dokładnie. W ostatnim czasie bardzo sporo używam tego, sprawdzając temat kalibracji widelców, bo doskonale widzę na wykresie jak... Czyli wkładasz, rozumiem, kompletny widelec, nie sam... Nie. Wkładam goły widelec, czyli Goły dolne lagi, górne lagi bez uszczelek, no i badam jakby opór tego amortyzatora na goło. Przed kalibracją, po kalibracji te różnice są bardzo duże i nawet użytkownicy, którzy nie mają tak dużego czucia jak zawodnicy i prosi, czują później różnicę po takim zabiegu. A czy wszystkie dampery, które tutaj serwisujecie, na przykład wkładasz na hamownię, czy tylko na potrzebę klienta? Rozumiem, jak robisz prosty serwis, to nie ma potrzeby, tak? Bo to jest zbyt czasochłonny proces, żeby Tak, no nie odhamować. wszystkiego nie hamuje, ale jeżeli na przykład przychodzi damper, który klient zgłasza, że jest jakiś problem i widzę, że to nie jest problem, bo ten damper jest zapowietrzony, no to wkładam na hamownię, bo wtedy na wykresie widać tam dużo rzeczy, których nie widać na zewnątrz, nawet uginając ten damper na takiej prasie ręcznej. Więc tak, wtedy wkładam
i mniej więcej już widzę, czego się mogę spodziewać. Nie? Dobrze, także miało nam wyjść proste wideo, ale chyba wyszło takie bardzo skomplikowane i techniczne, no ale myślę, że tym wideo i tak trafimy do pewnej rzeszy widzów. Także dzięki wielkie, Proszę Sławku, cię bardzo. za spotkanie. Także bierzemy, składamy, dokumentujemy cały ten proces i będziemy testować. Tak jest. Dobrze, dziękuję za poświęcony Dzięki czas. bardzo. Dzięki za oglądanie. Jo. Cześć.